Dosda bazar wo nang rally khemo le kma jama nang ni aim and motive no abo no sa sa khe khnari khe. Chung tini ro 20 tarik ni sal wo chung ro Sukrobar, Dosda bazar wo chung rally ma khe phaimo ni karon ha, chung Dosda bazar wo chini Tipra Motha no dage panchayat khe nai. Tongari. Kanchanpur no nokor panchayat khe nai mano bak khe ya. Kanchanpur no nokor Kanchanpur no nokor panchayat khe ni himo chung mane ya. Mane ya, mane ya. BJP sorkar jobab mari nai. Mari nai, mari nai. BJP sorkar jobab mari nai. Mari nai, mari nai. VC election no khe ya himo dai di dori ye ma khe nai. Ma khe nai, ma khe nai. VC election no khe ya himo dai di dori ma khe nai. Ma khe nai, ma khe nai. Are Tini Dosda bazar prochar ma khe ya, ma khe ya, ma khe ya. Kanchanpur no nokor panchayat khe ni mano ma khe ya. Ma khe ya, ma khe ya. Ma khe ya. Ma khe ya. Kanchanpur no. YTF long live. Bubagra long live. TWF long live. Tiprasa long live. YTF long live. Kanchanpur no nokor panchayat khe ni Islam ni himo ma khe ya. Ma khe ya, ma khe ya. BJP sorkar jobab mari nai. Mari nai, mari nai. Chung kulung bana nai khe, joto lugu rao no ang kau sa chu, tini bo social media through di ang kau sa chu, tini chung kulung bana nai khe, bo 3 number seat wo, chung buskang wo chung, buskang wo le chung jeba pho no ha, chung sa bu bai khe chung channel pho no ha, ar bo to chung buskang wo chini bo 2026 ni buskang ni election no le chung pai ye, je khe pho chung soi ong nai khe chung. To chung saohthailai tong, akhe samung pho tanglai tong. Ong pho no ong nai 100 do 100% chung lai ong nai. Bo 3 number seat do. Acha, boro wo bo rally yo phai ye bo Dosda bazar wo mai sing phainai le, spo spo mai sing phai phai le? Bo rally yo phai mai sing phainai chini jang aini debra tong ou, chini TWF ma chini Kanchanpur ni president, IB Rebeki Reang, akhe aini yagra tong ou, chini booth election committee ni keha president hing ye song tongmo, chini mama Prasad, bung pho no ro uposthit ong kha, akhe chini YTF block committee, YTF ni general secretary aini Dorbesh Reang, bung pho no ro uposthit tong ou, akhe chini dignitaries tei houhgra chini Rimpuya Reang, bung pho no chini loge mai sing phai ama. Khe nini snimung? Aini snimung khe Dosda Kanchanpur ni YTF president. Tini chung ro 20 tarik, tini Sukrobar sal wo chung ro Dosda bazar wo rally ma khe phaimo ni karon ha. Lai thani wo chung nuh ou joto brouh social media through di nuh ou, potro potrika wo nuh ou, chini Dosda bo Kanchanpur no nogor panchayat khe nai hingmo no akhe chini SK Selmung takhu rao no Dhalai district wo tinang nai hingmo no chung tini bo no lai thani wo pho chung SDM office wo memorandum ri ha, chung protest rally pho no khelai ha, akhe to chung bazar soba pho no chung boro pho no khelai phi ha. Are chung bo no songchu wo, akhe bo no samchumo. Chini ro Kanchanpur wo tongnai chini Jonojati Morcha ni hing ye je takhu rao, chini takhu Bromnang Sopon Reang, bo no pho no ma samchu. No asuh state ni bung secretary jodi song tong ha se khe, bo no bini Kanchanpur ni bini zaga wo bung keha candidate ni chang tongnaiha brouh ong tongmo. Chung bung bo no mang bo ye bung bo no support khe tong mi. To tma phaikhlai ya. Bung bo no tma protest khe ya. Ang bo ni mano kau songchu chini takhu Sopon Reang no. Are mi bari khe chung bo le chung party colour bai saya mani khe chung chak khui ksom ya mani khe chung bo ni mano le chung mthoh ela ruh nai nang. Aro especially ang chini takhu Sopon song nrao no bo sanchu, bo social media ni through dei yo phai di. Baohha khe chung kongthai bara, as a kongthai bara chung Tiprasa ongmo dei yo chung bo protest rally ma khe nai, chung bo Kanchanpur Nogor Panchayat ni mo no chung manthaoh nai, bo no ang sanchu, phaksa ha.